Habe die Ehr un Tschüss, Bruder. Mir dän natürlich genau da weiter, wo mer aufgehört haben. Und es ist da das Dach machen und Inneneinrichtung. Sprich Dach. Ich hab's ja gestern schon mal erwähnt oder in der letzten Folge, wenn es jetzt nicht von gestern kommt, oder du, wie gesagt, du nicht von gestern kommst. Ich baue jetzt einmal kurz ein kleines Treppel her, oder ich geh mal, ist ja wurscht. Also, wir haben halt jetzt da einen Doppi. Einen Doppi-Fisch, mehr oder weniger. Da jetzt mal so vielleicht zwei aufgehen, Maximum. Weil ich möcht nicht komplett da Eskalation vom Dach her. Und ich hab jetzt auch keine Slabs vom Dach, glaub ich. Ah doch, da haben wir ein paar, okay. Das ist schon mal ganz gut. Dann, wenn das so ist, dann tät ich gern so. So. Dann hätt ich gern da Slabs. Na. Genau, nicht da, sondern da. Da. Genau. Dann dän mer da mal Holz. Holz. Ja, einfach da mal. Ja, mal gleich mal alles so kopieren und so. Dass es dann mal eigentlich gleich ausschaut. Dann müssen wir da natürlich schauen, dass das dann auch, dass es da genauso ausschaut. Dann müssen wir uns jetzt mal von der Seite anschauen, was da sagt. Kann man vielleicht noch eins außigehen, dass es ein bissel mehr Kraft hat, dieser Schlenkerer da. Vor allem das ist halt jetzt so, ah ja, da hast du den zweiten Ding auch wieder, gell? Und ich so, hä, weiß nicht. RD. So, jetzt gehen wir da mal nochmal raus. Dann gehen wir da nochmal zu Trevi. Ja. So, das mal, oder? Schauen wir nochmal schnell. Es geht jetzt hauptsächlich mehr um das, wie es von der Seite her ausschaut, weil von da schaut man wahrscheinlich am meisten. Ja, ja, viel besser. Viel besser. Dann da haben wir natürlich jetzt kein stehendes Slab machen können. Dass wir auf der Oberkante, da müsste man da auf der Unterkante her. Was müssen wir da mal den da machen? Ich sag jetzt mal so. Es gibt schlimmere Sachen. Die da werden so ersetzt. Ah, ich bin so froh, dass es mir wieder besser geht. Das könnt ihr mir gar nicht glauben. So. Brauchen wir mal ein Dings da. So. So ist es gegangen. Bis eins übers Eck, okay. Ich überleg schon die ganze Zeit, ob ma vielleicht do net einfach nochmal in T geht. Dass ma sagt so, ja, do macht ma einfach so. Und do nochmal. Wenn ma do so sagen kann. Schaut das natürlich nochmal e bissel bulliger aus. War schon was, gell? Und dann könnt ma die do. Do. Ja, das kannst dann durch ganze Blöcke ersetzen. Slabs musst du dann doch herstellen. Machst das Gschiss schon mal nimmer. Ich weiß nicht, wie's genau jetzt beim Außigeh wieder gekommen is, gell? Bim, bidim, bidiu. Hä? Jetzt doof. Ich check's net. Ah, do is. Wo is das jetzt hie? Moment, ich hätt gern Erden, aber so. Gut, so. Gut. Weiß net, das schaut einfach zu broad aus dafür, oder net? Oder find ich das bloß? Ich würd das gern machen, aber das passt dann einfach net so wirklich. Das is echt blöd irgendwie. Also, da müsst ma hier. Dann. So. Oder, oh. Oder ma macht das net so ein T, obwohl, wart mal, das schaut eigentlich, ja. Muss ich echt mal kurz sagen. Eigentlich schaut das okay ausschauen, wenn ich irgendwie einen gescheiten Anschluss dazu finden tät. Ich glaub, ich mach ma das einfach eins weiter eina, oder? So wie's anfangs war. Tät ich jetzt sagen, dass eins doch eins weiter herin is. Dann hast dieses Problem nimmer. Wenn ma sagt, das is einfach da. Machst du einfach so. Dust da zwo ganze her. Aber eigentlich gehört da ja außenrum noch so a Ding umgezogen, gell? Dass es ja a richtiges Dach is. Ich glaub, das andere is jetzt einfach im Haus drin. Also das schaut schon ganz gut aus. Wir müssen bloß einmal dann mit dem Slab rundum, dass es einfach so a Abschlussding hat, okay. Also das gehen wir weg da. Is schon mal ganz gut. Oder macht man da Treppen her? Ah, na, geht ja net. Das geht net. Is das die untere? Ja, das is die untere. Dann machen wir da Treppen her. Dann machen wir da auch nochmal Treppen her. Dann haben wir dieses Problem gelöst. So. Ja, lass kurz schauen, aber einfach. Wo kann man dann? Da haben wir Treppen hergebaut. Hey, hey. Jetzt müssen wir mal. Ah, ich muss jetzt das Liedl wechseln, tut mir echt leid, aber das is einfach so leise. Das hör ich grad mal so. Jetzt trinken wir schnell einen Schluck. Puh, so, wir hören's. Nuke und der Kernreaktion, Alter. Das sind einfach Kernschmelze. Wie haben wir das da drin gemacht? Mal kurz zuschauen. Da haben wir einmal mit den Slabs rundum gegangen. Das ist schon mal Punkt 1. Das müssen wir zwei uns nieder. Uns nieder. Treppen, Treppen. Okay. Treppe. Jo. So, so. Perfekt. So, da haben dann einfach, glaub ich, ja, genau. Das sei. Oh, mich nervt so. Wenn du einmal was schaust, dann fällst du mal 100 Mal runter. Wenn du ein bissel schaust, da daneben. Was ist dies? Wo ist der Crafter? Nee. Des gheert her. Des gheert weg. So, so. Okay, jetzt. Jetzt san ma dabei. Genau. Mal bis zur Mitten gange. Nee, mit Treppen. Mit Slabs. So. Dann mache ma nochmal. So is so aufgebaut, ne? Ja. Und des her. Des erste Heisel is soweit fertig. Ich muss sagen, es schaut gar net so schlecht aus, ne? Eventuell macht ma noch e kleine Feierstell oder so rein. Weiß ma net. Ja, ma is fast Bett um. Weil es gheert sowieso mal wieder da weg. Servus, grüß dich. Des Bett da um. So, die Frage is, wo tun ma's jetzt hin? Tun ma's da her? Oder tun ma's da her? Ich glaub, dass ma's so her tun. So her und dann ja. Einrichtung, schaue ma mal. Ja, mal mehr Ding haben. Aber so im Style soll ja alles werden, in dieser Art-Style. Und jetzt fällt mir grad auf, das passt sogar, weil wir haben jetzt halt da die Eichenzäune und so. Wir haben aber Steinwände und da haben wir Holzwände gehabt. Da haben wir so 80 Prozent Holz gehabt. Ich find diese Miniaturedition von dem doch schon eigentlich echt witzig, gell? Kann man jetzt natürlich immer sagen, da wir haben noch irgendwo e Schere oder so. Haben wir net. Muss man so net machen. Die Schere. Kann man jetzt zum Baum gehen. Is ja egal, was für einer. Aber ich glaub, Eichen is besser, weil der laubiger is. Schaut mir laubiger aus. Glaub ich. Weiß ich net, glaub ich. Nur 15, ey. So wenig Laub dran, oder was? So, Mann. So, Stack müsste reichen. Es is also schon crazy, weil jetzt eigentlich nur noch zwei Häuser stehen vom Hauptdorf, was ursprünglich mal da war. So steht eigentlich gar nix mehr da. Schon e bissel weird so. So, man kann jetzt zum Beispiel sagen, so, ah ja, da macht man Dinge. Auch so e bissel. So. Boah. So, ne. schaut's natürlich ach glei widder ganz anders aus. Aber was mir eigentlich gange is vorher mit dem, dass ma sage kann, so, jo, dann mache ma do jetzt einfach so e Mini-Heckending. Aber ich brauch erst mal Erden. Wie letzte Bitch steuert. Erste, wo jemals in dem Haus drin is. So. Dann gibt der Weg so nämlich her. Dann tät ich einfach mal sage, ma macht dann do so e kleine Laubhecken einfach, ja. Dann hat ma dieses Problem einfach ach nimmer. Jetzt haben wir alle kultiviert da. Dann hat er schon mal so en ganz kleiner Garten. Digga, das is mei Bett. Du bist witzig, ey. Schaut doch ach schon mal noch was aus, ey. Ma kann natürlich ach sage, so, jo, das is mir e bissel zu. Ich mach mir einfach e Einser. Das reicht mir. Wo's halt e bissel zugewachsen is, das is halt zugewachsen. Oder do haben wir's e bissel zu weit zurückgeschnitten. Weiß ma ja net. Dann sagt ma do so, jo. Das is einfach dem sei Grundstück. Dann kann ma do so e kleine Siedlung schon widder herbauen. Ich find das schon widder echt mega, Alter. Ich weiß gar net warum. Das macht das ganze Haus gleich mega wohnlich. Obwohl das voll das simple Haus einfach nur is. Alter. Leit, Alter. Schaut euch das an. Was hat denn das mit dem Haus jetzt gemacht? Leit, das wird das Thumbnail, Alter. Das wird ein richtiges Thumbnail. Also, das is ja mega geil. Mega. Ich muss immer sowieso, oder dass ich während dem Aufnehmen schon Thumbnails mach. Weil dann haben wir das Ganze einfach schon mal fertig. Also wenn ich außergeh aus der Aufnahme, dann hab ich's fertig. Und nicht erst dann, wenn ich mal Lust oder wenn ich dann, also nicht Lust, sondern schon Lust, aber halt, wenn ich halt dann einiges uploaden und so, dann tät ich jetzt noch daneben das nächste Haus irgendwie bauen. Aber das kommt dann, sag ich jetzt mal, nicht direkt da so daneben so hin, sondern schon so e bissel weiter herum. Muss nicht unbedingt genauso groß sein. Das wird e bissel anders doch, glaub ich, kriegen. Auch wenn ich das grad ziemlich nice find, wie das ausschaut. Aber wenn ich das jetzt die ganze Zeit mach, dann schaut's eh, obwohl, ich weiß nicht. Ähnlich. Ich sag mal so ähnlich, aber anders, wenn ich's mache. Ähnlich, aber anders. Is schon wieder. So. Ähnlich, aber anders. Keramik. Hol ich die Keramik. So. Dann dad ich mol noch sagen, mir brauchen noch en Birkenzaun oder so. Ja, das is Eichenholz. Stimmt, das is Eichenholz. Das is manchmal das Birken, ne? Mir brauchen Birkenholz für en Birkenzaun. Weil das, oder mir nehmen Stoazaun her. Aber wahrscheinlich keinen dabei, oder? Schaut nicht so aus. Er is schon ein neigieriges Tier aus der Nachbarschaft. Jo, jetzt fehlt mir genau eine Glasscheibe. Dann müssen wir schnell davon durchlauen. Borgen meine ich natürlich. Aber ich brauch das schnell mal, dann haben wir wenigstens wieder einen Platz dabei. Hey, du. So. Dann nehmen wir kurz am Boden. Boden. Was macht sich der für en Boden, ey? Ja, en Steinboden, oder? Kein gewöhnlichen. Der da vor der Tür nur e Stoaplatten. Weil er sich leisten kann. Echt. Wie gesagt, du baust e Sach ab, oder möchtest e Sach abbauen. Was instant das Geschiss da. Okay. Treppen. Dann das abbauen. Ja, halt. Ich sage ähnlich, aber nicht gleich. Haben wir da eigentlich? 2, 4, 6. Also so. Das ist der untere, okay. Des do noch. Do brauchen mer nochmal den Sepp widder. Dass mer e paar mache kennen. Wer'n bestimmt widder net lange, awwer hey. Do gibt's wirklich schlimmere Sachen. Geht schon. Des is so e Mini-Haus für die. Der braucht net viel, der hat aa net viel wahrscheinlich. Ich werd bloß e paar Sachen dann haben. Bett, Tisch und so. Standard-Equipment halt. Ja, ich hab do noch Zeug, ne? Ich könnt die mal testweise herstellen. Schaut gar net so schlecht aus. So. So, so. Schon widder mein Bett, Alter. Ah, so schwierig is es dann aa net. Ei, ei, ei. So, des mache mer jetzt noch fertig. Fertig. Schleppedis. Und des reichen awwer uns natürlich net. Des losse mer jetzt mal so. Dann haben mer do herum noch, brauchen mer noch neue Treppen. Ding mein ich natürlich. Zäune mein ich natürlich. Oh, des hat sich gelohnt. Natürlich blöd. Ja, bestimmt noch mehr brauche, awwer ich hab einfach mal nur Ding gemacht. Awwer des schaut schon widder. Es is so komisch, wie des jetzt dann langsam ausschauen wird. Ganz, ganz weird. So, ich weiß gar net, haben mer in der Folge schon Ding gemacht? Ich weiß net. Ich glaub schon. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo, Like do. Mir sehen uns dann morgen widder bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.